Whaasila silanga o le maliu. E mua o na mātou tā le pula ma le vai a whei. Ma whaapoi lilia whaala au tū i vanu. E pei o le alofi sā o tupu nai le malai o le vavau. Au ai whaingatā lau whaafafonga anga Samoa le atunu tofi. Mai le malai tele ma le tai sama na lo fisai tupu se ia pa ia fili ma pule tuu na tau wilo ai malo o pa ia ma mamalu ia ua uma o na tuu laupua ma tuu mata manga mea uma ua ta oto i le anga tonu a o se whaafafonga anga foi i lau o fionga i le aki e pikopo, mo sese vito lio tui, ma le pule anga a Samoa pia. O le ale toi o iai se leo. Ai mai o ia so mātou leo. Mātou te whaasila alo ia tuai, le maliu fi le mu, o le fionga ia sista, ma lia, ma kelita le awai, Samo. Le maliu fi le mu, o le fionga ia sista, ma lia, ma kelita le awai, Samo. Ile no foanga o tamai taisai vailoa. Ile asolua se fulutolu o te sema lua fe lua lima, o le asolua lea. Ile itu lai tolu ile taiao. Polo kalame, o le asosa, asolua se fuluvalu o te sema, ile itu lai fa ile fiafi, e ave e sea mai ai lo na tino maliu, mai le whangaena o sefo pau, ile no fuanga o tamai taisai vailoa. O le itu lai ono i le fiafi, o le taulanga pa ia o le misasa, so ai ma leo leonga. O le asunga fua, asolua se fuluiva, i le afa o le valu i le taiao. Moli atu lo nasa, i le malu o le fina ngalo pa ia i moa, mo ona toe sauninga. O le itu lai iwa i le taiao o moli mau. Se fulu i le taiao, taulanga pa ia o le misasa. O le afa o le sfultasi i le taiao, o lona fale lawasinga i moa lava. Mariae, lo mātou wha moe. O oe o lo mātou suru whainga, aua ne ingalo mātou i a te oe. Sainia le whaasilasilanga, tamai taisa Samo i Samoa.